Tingnan mo idol oh. Ganun kasariwa idol. Oh. Bangkulis idol. Pag lumaki ito idol, barilis. Oh, dorado. Oh, tamo oh. Sariwa idol. Tapos tingnan mo idol oh. Yan, korinding. Bagong dating mga idol. Yan o. Marami to idol. Ang banyera. Oh. Yan si Master Pops. Siya yung nakahuli niyan mga idol. Oh. Dami idol. Wow. Tingnan natin idol kung kaya niyang punuin yung banyera. Oh. Idol, isang banyera lang. Ito po. Masira.